Lo mani wayethetha gqithi, ethanda unyonyo, befuna ubona wena. Lo uqhwalelayo, samkubona? Cinga zo mani, cinga. Ne, bankanani? Amnakuthetha ngompiriri sana. Mpiriri. Hayi kaloku umpiriri wayefuna wena. Akasoze. Thumthuma hayi. Akasoze soleka. Wayefuna wena. Xoka. Usenje. No, mamele, uyakhumbula okanye noba ulukhane uyamgrogrisa sana, wayesithi ufuna uthumela wakhe umpiriri. No, athethe inyani kodwa msikazi. Kodwa wena yua. Unje ke wena. Thini thiza oh kodwa baba sezilalini. Mnandi Hayi kodwa. kwakumnandi mntase. Hayi kwakumnandi shame. Yho. Hayi kodwa sifikile njani apha mntasekhaya? Into ingathi siyagrogrisana mani, ingathi singabantu nje abangaphumi emzini oyi-one. Kwenzeke Yewethu kudilibele umongi. Laa monto. Lokathangisa. Wamgalela iswekile yakhe. La sweet kanje. Yho. Okay. Oh, ah, guys. Akusekuhle ukudla kwakho sana. Kunjani? Sibhiyoze kaloku, masenze isitulo. Oh mani. Dade. Inkosi mntazi, inkosi.